Dwi'n cael syniad yn ei game show, dda. Un gwahanol i bob penod? Ie, bod ni'n dod o draws game show really da. Pam ni ddim gael y thing na oedden ni'n chwarae ribyd i'r es. Ribyd i'r es, dangos y bres. Ribyd i'r es, dangos y bres. Iawn. A wedyn, oeddech chdi'n cael, basically, oedd o heads and tails oedd o. Oeddech chdi'n gorau gesio, ond oeddech chdi'n cael tosa'r gwadd. I mewn. So, tosa'r gwadd, os yma ydi Rhys Gwynfor. A fel ystod yna i flipper coin. A na'r game yn ni, just... Ie. Ond mae Channel 5 dyn ni'n dod. Allen ni gael game show ar enw Q-Rate, lle mae bobl yn sbio ar fatha chickens bach a dweud marc allan 10 nhw. Neu, edrych ar Q-iau gwahanol. Bydda Q-Snooker. Na, fel Q is even shots. Bob un o'n nhw! Just gwahanol fucking hell, Q-Rate. Mae hwnna'n amazing. So, ti'n sôn am fatha Q-Snooker? Q-Snooker, Q-Iar, Q's gwahanol o ffilms Bond. Q. Just llythrennau Q. Mae'n sioi am graphic design. O, ie. Bydda Q off Q. Un yna sydd fe. Troion Trwstan thing na. Ond efo... Troion Tristan. Troion Tristan, ie. So mae'r rhaglen dda i blant. Fatha boi yn y Tristan yn neud boob o hyd. Ie. Pawb yn gael clip, a ti'n meddwl, mae Tristan yn mynd o'n dre, a mae'n stopio, a mae'n drwmio allan i'r game show, a mae'n meddwl, beth ydych chi'n meddwl sy'n wedi ddigwydd i Tristan rwan? A mi oed ar ôl 3. Bing! A ti'n gael fatha stats, os mae'n fel diwyd. Os fel tîm ydyn nhw'n? Os ydyn pobl yn y O, studio? ie. A rhaid. Mae fatha what happened next un rhwng, buzz in, so. Bawd dy frawd. Dwi'n cymryd y rodi, ti'n gorau gesio bod i bawd dy frawd. Nid jyst themo, e? O, ie. Lle mae brodyr yn gael themo. O, allan ni'n neud un, de? Lle ti'n cael game o baseball, ond yn lle pêl, ti'n fawr fatha roll bach, a ti'n fawr baguette. A os di baguette chdi'n torri, that's it, dwi'n di allan. So ti'n gorau cadw'r baguette yn un darn. Mae hwnna'n wyna, dde. Mae pen ar hwnna, surely? Be di baseball bell? Neu mae rhyw fath o... On a roll. On a roll. Saesneg yn ni. Ar roll. On a roll. Ti'n gallu convertio bob dim i Gymraeg? Mae hwnna'n iawn, ond fatha... Ys ydym meddwl am pyn, da, ddo? Rwy'n gyda para a bara. Pa mor hir neu di bara? O! Dwi'n bach yn fatha seedy, ddo. Na, mae'n gret. Pa mor hyn, so, just celebs? Pwy obsession with celebs? Pwy sy'n celeb, anyway? Aled Cowboys? Ti? Dwi angen Aled Cowboys yn mewn i wacio torth a fara efo baguette. I suppose was Aled Cowboys yn neud am fatha reduced rate yn neud. Mae'r budget yn mynd i fynd ar mewn becws.